Alhamdulillah, Masya Allah, beruntung bagi panjenengan-panjenengan semua yang ditakdir oleh Allah menjadi seorang santri. Entah seperti apapun, walaupun saat ini mungkin saya yakin di antara panjenengan semua pasti ada sing durung kerasan, sing mungkin mondok enek krana kepeksa, enek sing ngoten niku enten. Ada, mungkin rong kerasan, mungkin sik kepikiran sing omah, mungkin kepikiran DE karo wong liya, mungkin kadung cedek pirang-pirang tahun tibakno jenenge ning undangan karo wong liya dan sebagainya. Tapi kuwi ora penting, ra penting. Selagi kamu duduk di Denanyar menika, jenengan niki tholabul ilmi teng mriki, nderek dawuhipun para kiai, para masyayikh, jenengan ket mulai enjing ngantos dalu istiqomah ngaos, diakui atau tidak, panjenengan niki adalah orang-orang yang beruntung. Baik itu untuk panjenengan ataupun orang tua panjenengan. Beruntung banget. Karena salah satu kriteria orang yang mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala itu orang-orang yang ditakdir menjadi santri. Orang-orang yang ditakdir oleh Allah gelem mempelajari, memeluk agama Islam. Jadi tiang niku nek mboten enten petunjuk, seperti halnya misal saya, kula perjalanan saking Blitar, kemudian untuk berjalan ke Denanyar mungkin tidak dibantu oleh Pak Kapolres. Sing biasane kula nek sowan Denanyar liwat ngarep mriko, dilalah pomo liwat ngarep kono ke portal. Mungkin enek emak-emak, mungkin enek wong dodolan dan sebagainya, mungkin gak iso liwat. Padahal wis teko dalan kono, tapi kalau gak mendapatkan petunjuk, mungkin saya nyampe panggung ini bisa sampai subuh. Bener no mboten? Tapi ketika ada petunjuk, mungkin ada patwalnya Pak Kapolres Jombang, kerja sama dengan Banser, oh jalurnya ini lewat belakang cepet. Sing cara wong-wong umume sing cara jek bingung goleki iki ning ndi, iki liwate pundi. Mungkin dadak mbulet, dadak takok wong dan sebagainya. Tapi beda ketika orang itu mendapatkan petunjuk. Dia akan sampai ke tujuan itu dengan selamat dan dalam perjalanannya pun akan berpotensi selamat. Lah, panjenengan sedaya entah itu awal masuk pondok pesantren ini Mambaul Ma'arif niki, jenengan niku entah awalnya itu terpaksa, ana sing kegawa melok-melok kancane, ana sing kepeksa wong tuane, ana sing krana tuntutan. Dilalah ning omahe iki mangku langgar, mangku masjid, mangku madrasah, akhire beh iki piye nek aku ora ngaji. Ki jenengan ra kulino mangku, akhire kan kaboten. Ya apa to? Tolah-toleh nyawang apa? Oh nyawang Gus Nawa ya. Kok tolah-toleh. Nyawang Mas Danu. Wis ndi bojo lho kuwi bahaya ngawur. Bahaya. Engko nek maksudnya bahaya untuk Danu, nek imane Danu gak kuat piye nambah neh. Selesai no. Saudara. Heeh. Oh nyawang Badol ae. Gak teko to Badol. Oh, Badol gak teko. Oh nyawang Fikri. Iki malah tambah bahaya wi Fikri wi. Piye iki? Oh, wong-wong iki tibane ya kenal ya karo tim Hadroh. Iya, tenang. Tenang nek pancen sirmu ngono ku tak kerekne sitok. Heeh. Tenang. Heeh. Wis aja panggah lanangan balik ngaji sik. Iki dibahas engko gampang. Heeh, pokok paham ya oleh dhewe. Judu gampang teko dhewe. Nek kaya Fikri ngono stoke nek 100 aku ning omah. Padha rupane padha blek. Jek enek wi tenang ora usah khawatir. Iki jek enek barang sitok engko tak tokne engko ning akhir-akhir tak tokne. Apik tenan. Tontonan anyar-anyar kan biasane apik-apik to barange. Keluaran terbaru iki lho. Kaya motor, mobil keluaran terbaru kan apik-apik to wi. Ha wis, beh cah cilik-cilik ngene iki yo ngejek niki piye carane nglekasi iki. Dadi ngene. Jadi kula wau matur, orang yang mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala itu adalah orang-orang yang beruntung. Jadi kaya panjenengan niku lho. Jenengan teng mriki nek sing setahun, 2 tahun, nek sing 3 tahun, syukur-syukur sampai tamat, syukur-syukur sampai rabi, bahkan sampai ngabdi, sampai nderek nih kiai. Mungkin kados Pak sinten sing supire Yai Salam sinten?
Pak Sin. Bang Engkong, Pak Engkong. Kuwi ket kula mondok ning Ploso aku ya roh kuwi. Sampai teng mriki niku lho, poh. Aku lho wau sampai ditungi undangan kholi aku mek kaget masyaallah. Kok jek ning kene. Ket kula dadi santri sampai kula iki wis urip koyo ngene iki niku jek istiqomah nderekaken Yai Salam. Lho, tapi niku masyaallah tenan. Loh, mlebu surgane ketoke daripada kaya kula dhisik Pak Engkong. Termasuk mangkate ya dhisik kono. Ora. Iki guyon-guyon aku mah karo Pak Engkong mobilku malah dibalik ra siaran ae dhewe. Lho gak tenanan. Lho tenanan. Keranten napa niku mengke? Lho niku mengke cara Yai Salam mlebu surga kan mesti goleki Pak Engkong to, Pak. Sapa sing nyiapne spray dan sebagainya. Lah mulane Pak Engkong iki ketoke potensi surga. Mulane jenengan nek pengen ngono kuwi ya kudu kaya Pak Engkong. Sampai esuk ya ning kene aja mulih. Ngono kuwi Rabi karo Fikri kuwi mang. Wes iki ra sedo ngaji-ngaji malah nuruti cah cilik-cilik iku ya ra genah. Malah ngrasani Pak Engkong iki mang piye iki. Dadi wong sing ditakdir dadi santri, ditakdir ngaji kaya panjenengan ngeten niki, ini adalah orang-orang pilihan Allah. Orang-orang pilihan Allah yang ditakdir mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala wonten surat Al-An'am. Faman yuridillaha ayyahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Sapa wonge, yo bahasa Indonesia ya. Barang siapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, dia itu akan diberi kelapangan hati, kelapangan dada, yasrah sadrahu lil Islam. Kelapangan dada, semangat untuk mempelajari, untuk memeluk agama Islam. Lah kriteria yang paling masuk secara apa yang didhawuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Al-An'am menika nggih panjenengan sedaya. Dadi kaya sampean-sampean ngeten iki, gelem mondok ning teng mriki niku ya secara tidak langsung jenengan iki menungso sing dikehendaki Gusti Allah pancen entuk petunjuk. Lah tapi kalau orang itu memang dikehendaki oleh Allah menjadi orang yang sesat utawa bocah sing sesat. Wa may yurid ayyudillahu yaj'al sadrahu dayyqan haraja. Maka secara tidak langsung hatinya akan sempit, hatinya akan sesak. Dadi roh santri-santri ngene iki ora menarik. Dikira jenengane cupu. Roh santri-santri ngaji terus baru mikir. Wah, kuwi engko dadi apa ya? Kuwi engko kerja apa ya? Terus sesuk uripe piye ya? Ket masa depane piye? Sesuk mangan apa ya? Ka'annama yas'adu fis sama. Seakan-akan dia mau mendaki ke langitnya Allah Subhanahu wa taala. Mila memang uang kuwi nek dikehendaki mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, ya pancen ya seneng, ya kaya panjenengan ngoten niku. Ya kaya Pak Engkong ngoten niku. Sampai sepuh ya panggah nderekne kiai, panggah ngawal kiai, ya ngaji nggih kados Gus-gus ngeten niki. Walaupun mungkin orang-orang di luar sana, mungkin bocah-bocah sing cakruk-cakruk nyawang sampean, gek bocah kae kopian, kaya ngono kae titik-titik sarungan, gek panggah kukur-kukur wawur ae. Gek sesuk iki masa depane piye lho. Kula muni ngene iki krana aku mbiyen nalikane mondok ya tahu dikonokne. Jenengan pernah enggak waktu pulang ada teman panjenengan bilang seperti itulah. Kowe nyapa, kowe golek apa, nate no mboten. Saya dulu seperti itu. Kula riyen dikotene, Dik. Beberapa teman-teman saya main itu ketika di rumah dulu, kalau manggil saya Dik. Dik, kok gak tahu ketok ning ndi? Mondok ning Kediri. Mondok ning Kediri. Lho wis 2 tahun lho, Dik. Golek apa? Golek apa sampean? Pada waktu itu teman saya yang nanya ke saya itu gajinya ketika dia kerja itu dia sudah 1.500.000 dan kiriman saya di pondok itu masih sekitar 400.000 per bulan dikirim semonten niku. Dan itu menurut saya cukup. Jadi koncoku wis gajine 1.500.000. Jadi pomo saiki jenengan dikirimi 1 juta, koncomu bayarannya wis 7 juta lah cara saiki. Lah kula ditakoni ngene ya grogi. Dulu saya grogi ditanya seperti, "Iya ya, aku sok piye gek iki koncoku wis kerja, gek aku mek karo wong tuaku kon ngaji ngene." Dan saya mungkin belum mengetahui apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala ini tadi. Jadi aku wis mek manut terus akhirnya kepikiran tak sawang neh. Aku rokok jek tuku ngudil koncoku wis pak-pakan. Tambah mumet neh.
Padahal selain orang yang ngaji, selain orang yang ditakdir menjadi santri ini adalah orang-orang pilihannya Allah yang mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, secara tidak langsung ketika dia itu memilih untuk tolabul ilmi, memilih untuk ngaji, dia itu juga menyelamatkan atau menjaga umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena apa? Ketika banyak orang-orang itu di luar kemudian sudah enggak menarik, sudah enggak tertarik dengan ngaji, sudah enggak tertarik dengan pesantren, sudah enggak tertarik dengan ulama. Lah ini bahaya yang luar biasa. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan, halaku ummati fi syai'aini, hancurnya umatnya Rasulullah, runtuhnya umatnya Rasulullah itu ketika terjadi dua hal, ketika terjadi dua perkara. Yang pertama adalah tarkil ilmi, ketika orang-orang itu mulai meninggalkan ilmu. Lah saat ini wis bahaya. Jenengan itu kalau di luar, kalau pegang HP di sosmed itu sudah bahaya sekarang. Orang-orang kayak panjenengan itu sudah mulai digempuri dan sebagainya. Padahal itu kalau sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Rasulullah, tarkil ilmi ini adalah salah satu kebinasaan umatnya Rasulullah. Wajam ilmal. Dan ketika orang itu hanya sibuk menumbuk harta, anak-anak ini pengen cepat-cepat jadi crazy rich, pengen kaya dengan instan, akhirnya meninggalkan ibadahnya, meninggalkan kewajibannya. Lah ketika dua hal ini terjadi, sudah hancur umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Naudzubillah min dalik. Lah tapi ketika di Denanyar ini yang menarik untuk mondok, bahkan nanti ketika liburan jenengan itu kok mengkampanyekan mondok kuwi penak, ngaji kuwi penak. Masya Allah aku malah ngerti. Baru kayak ngilmu koyok ngene iki, Masya Allah dan sebagainya. Kemudian akhirnya semakin banyak yang mondok dengan panjenengan. Secara tidak langsung banyak orang yang mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, dan secara tidak langsung panjenengan juga menjaga umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dari kehancuran. Milo panjenengan kedah bersyukur. Mungkin enek sing gak kerasan, utawa ono sing jek kelingan ngomah, dipikir maneh. Mantun iki jenengan pikir malih. Ya Allah, ya. Aku ning kene malih ngerti halal haram. Aku ngerti ning kene mungkin aurat-aurat yang memang harus saya jaga. Loh, ning jaba kono bahaya. Gus Idam mulai ngaji ngene, Masya Allah ning dalan iki waduh, mbak-mbak ciwi-ciwi iki bahaya loh. Bahaya. Kadang ra ngerti kademen barang kok. Kentaki turut dalan. Pupu-pupui lho. Lho nggih. Mulakno Pak Kapolres paling aman ya di sini aja. Di sini aja. Bahaya tenan di luar, terus arek cilik-cilik ngeten iki ya bahaya. Ana sing glele-glele, enek sing dem-deman, enek sing apa. Jangan pun mengetahui najis atau suci, mengetahui hal haram pun mereka tidak sudi. Di luar itu bahaya. Bahkan sosial media sekarang nggih ngoten niku. Untuk amal soleh sekarang enak di sosial media itu. Kita mau bersedekah, kita itu mau membuka Al-Quran, mau membuka maktabah syamilah, mau membuka apa, mau matlaah, mau deres, enak. Tapi untuk maksiat sekarang juga enak. Enak wong golek jodoh iki lho iso ning Facebook saiki. Den nggih. Lah mulakno koyo panjenengan ngene iki malah ra ngerti apa-apa. Kula kemutan. Mbah Yai Munib abahipun ning Neli, garwanipun Gus Salam, Yai Salam menika nate dawuh teng beberapa khotimnya. Terus akhirnya ceritane teng kula. Nek pengin slameti dadi wong utun. Utun. Ya kaya panjenengan mang lho, aku muni garangan terus jenengan bingung kok wah garangan ra roh, apa-apa ra roh. Nek iso slamet neh, jenengan ra ngerti kuwi lanang apa ora ngerti kuwi. Slamet neh kuwi malah penak neh, tapi ya bahaya kuwi kebacut kuwi. Heeh. Loh, di luar sana itu memang bahaya, dan ini ada nasihat yang sangat relate, nasihat yang sangat real dengan keadaan fenomena saat ini. Jadi kuncinya itu memang kalau pengen selamat ya memang harus menjadi santri. Hari-harinya jenengan jamaah dioprai, wis mbuh ikhlas ora ikhlas, pokoknya paling aman nih hari ini menjadi santri. Karena apa?
Jadi riyen niku enten ulama paring asma Luqman Hakim. Beliau itu terkenal akan nasihat-nasihatnya kepada putra-putranya dan terkenal kealimannya, terkenal kesolehannya. Beliau menasehati putranya seperti ini, dan bagi saya nasihat ini sangat cocok dengan keadaan kita saat ini. Beliau menasehati putranya seperti apa? Ya bunayya, ya anak-anakku, inna dunya bahrun amikun. Sak temene sesungguhnya dunia ini bagaikan lautan yang sangat dalam. Sesungguhnya dunia ini bagaikan lautan yang sangat dalam. Qad gharaqa fiha nasun katsirun. Banyak sekali orang yang tenggelam di laut ini, di dunia ini. Dan buktinya benar. Sekarang itu banyak orang yang tenggelam di dunia ini. Kadang ada orang yang tidak kuat dengan derajatnya, akhirnya khilaf, melakukan banyak hal-hal yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kathah tiyang niku sing biyen uduk sapa-sapa mari dadi sapa-sapa akhirnya ra kuat derajat. Enek wong piye-piye wis pokoke cobane niku rena-rena. Bahkan tidak menjadi jaminan. Kula niku teng Blitar kan terkenal gusing garangan. Dadi enten jamaah kula niku mbiyen TPQ TPA niki lho, TPQ yo apal pirang ayat, pirang juz. Kemudian tiba-tiba hilang karena salah pertemanan, salah golongan dan sebagainya. Akhirnya sekarang doyan sesuatu yang haram, akhirnya sekarang berani kepada orang tuanya, akhirnya sekarang berani melakukan hal-hal yang memang tidak pantas menurut syariatnya Allah Subhanahu wa taala. Ini sesuai kali dawuh Luqman Hakim niki wau, innad dunya bahrun amikun. Sak temenin donya kuwi kaya segara sing jeru banget. Qad gharaqa fiha nasun katsirun, akeh wong sing kedelep. Akhirnya dawuh Luqman Hakim pripun diterusaken, faltakun safinatuka fiha taqwallah. Le sampean gen ora kedelep, nduk, le sampean gen ora kedelep, sampean kudu duwe kapal untuk mengarungi bahtera kehidupan ini. Sakniki kula tangkleti riyin. Jenengan santri putra-putri niki pengen slamet napa mboten? Lah nek dawuh Luqman Hakim, faltakun safinatuka fiha taqwallah. Kamu semua harus memiliki kapal, memiliki safinah. Kapalnya apa? Fiha taqwallah. Kapalnya adalah taqwallah. Takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah untuk membentuk ketakwaan seseorang, ini yang paling cocok di mana? Ya di pesantren Pak Kapolres. Tuh, di dalam kitab Al-Mabadi'ul Falahiyah, takwa ini diperinci Pak Kapolres. Tak di situ maknanya tawadhu. Tak di situ maknanya tawadhu. Orang itu menjadi andap asor. Tawadhu itu andap asor sama orang tua, orang yang lebih sepuh, andap asor sama gurunya. Saya tadi Masya Allah luar biasa. Dikabari Gus ini, turun dari mobil kabari sama Gus ini. Gus, ono enten santri-santri putri, jangan sopo. Akhirnya sirku tak sopo ngenten ngono. Mamane wis bengok, roh aku mbengok. Lah, akhirnya karena di samping saya ada Gus ini sama Gus Nawa. Akhirnya nyawang aku karung gumun tapi karung ngiler tok. Gak wani bengok. Krana saking wedine kalih Guse, krana niku putrane kiyaine. Lah ini. Lah kalau tidak di pesantren apa ada seperti itu? Apa ada? Wong saya itu ketika ngaji di luar, wah emak-emak ngeranggeh aku kon dhuwur, tengah, kadang teko ngarep lato-lato bareng. Loh tenanan niki, tanya Pak Kapolres. Makanya Pak Kapolres itu loh, Pak Kapolres ketika Gus Idam ke Jombang mengerahkan beberapa pasukan. Wah, mak-mak tenan. Gus, weng kon dhuwur. Tak inggati ngene, ngarep dodo, weng. Wah, kadang dicuwiwit. Kadang ngarepe kuwi mang terancam lato-lato. Iya. Duh. Ora percaya deloken sesuk mulya nek desamu ngundang aku, ora usah kok kei banser, ora usah kok kei polisi. Gusmu iki ternodai, Pak. Duh. Tapi karena seseorang itu memiliki tawaduk, lah yang bisa membentuk tawaduk seseorang
jenengan bilang, oh nek sing iso ngacung, pundi nek uduk pesantren? Ya pesantren. Ada gusnya. Ini masih gusnya loh. Ini. Wong saya dulu aja meneh kok enek guse. Aja meneh kok enek guse, enek mobile kiyaine iki lho. Iki wis mandeg ngene, nggih napa mboten? Jenengan ya ngono to? Wonten mobil Yai Salam loh. Di sini santri gitu Pak Kapolres. Ada mobilnya, enggak kalah loh sama anggota polisi. Ada anggota polisi kan ada Kapolres gini toh. Santri itu ada mobilnya kiainya. Wis ngene. Tibakno mek gur isine engkong tok. Lha yo ora? Lha yo ora? Iya toh? Gini tibakno Yai Salam nggih mboten enten, Yai Muid nggih mboten enten, tibakno imang tas nyucekne mobil ning ngarep kono. Kadung cah kudanan iki lho ngeten kudanan santri gitu. Lah aku mbiyen yo ngalami ngono kuwi. Aku mbiyen masane meh arep ngamplengi supire kiai ku yo ngono kuwi. Kadung aku ngene keblek nguyuh kok tibakno yai ku ra enek. Barno yo ngono le, apik munduk ngono le ngono. Tenan tak incim tenan ning kamar. Mbiyen kan cara ngeplaki wong rong gampang dilaporne polisi mbiyen. Akhire aku ngeplaki genti ngono. Barang aku dadi supir aku ya genti ngono tapi. Heeh. Iya kan kula tahu dadi supir kiai nate kula. Wayah mondok. Lah. Tak di situ kan tadi kapal untuk mengarungi bahtera ini kata Luqman Hakim faltakun safinatuka fiha taqwallah. Artinya kalau kamu ingin selamat di dunia ini kamu harus memiliki kapal anak-anakku. Yakni adalah taqwallah. Lah tak itu di dalam kitab Al-Mabadiul Falahiyah tak di situ bimakna tawadhu. Ya seperti yang saya ceritakan itu tadi. Dia bisa hormat. Loh sebelum mondok di Denanyar kamu seperti itu enggak? Mboten toh? Lah ketika mondok di sini mungkin ketika pulang sama orang tuanya jadi sungkan. Jadi tata keramanya lebih tertata, andap asornya lebih tertata. Saya itu punya jamaah garangan Yai. Jamaah garangan. Akhirnya bilang ke saya, Gus, kula niki pengen mondokne yuga kula teng pundi nggih? Pondok Salaf ngoten. Sembarang ya ana Jombang ya akeh pondok, Kediri ya akeh. Pomongan Gus teng Lirboyo pripun? Oh, gak apa-apa. Akhirnya mondok di mertua saya di Lirboyo. Orang Medion atau mana itu? Nggih, Medion enggak Nganjuk. Oke, wis pondok, mangkat mondok. Jek 6 bulan, 6 bulan. Masih 6 bulan mondok, kemudian anak itu pulang. Pulang itu orang tuanya kaget langsung. Setelah pulang diceritakan ke rumah saya. Nganu Gus, anak kula berubah Gus. Berubahnya apa? Sakniki niku nek ngomong kalih kula niku malih alus, basa. Lah mbiyen piye? Nggih riyen niku ya biasa. Pak, ngopi bareng yo. Ngene yo. Biyen biasa sakniki niku basa. Ngapunten Pak. Gek kula niku isuk-isuk wis ditawani ngersakne kopi napa teh. Terus lenggah teng sanding kula niku mboten purun Gus. Kula lenggah teng kursi anak kula niku teng ngesor niku lho. Beh kula rasane koyo jenengan karo santri-santri lho. Terus piye neh? Terus nganu Gus. Titik-titik anak kula niku Pak pangestune, Pak nggih, Bu pangestune nggih. Kula brabak Gus nangis. Lah biyen anakmu piye? Lah wong mangkat sekolah riyen. Mangkat sik yo Pak. Sangune yo make Mang. Ngoten riyen sakniki jek 6 wulan lho ngoten niku anak kula berubah. Kula kudu piye? Kuwi ora berubah goblok aku yo ngono. Kuwi anakmu ki malih ngerti tata krama, anakmu ki malih ngerti andap asor, anakmu ki malih duwe jiwa tawadhu. Nah ketika anakmu ini benar-benar andap asor, bahkan tidak hanya kepada kamu saja, tapi kepada gurunya, kepada semua orang seperti itu. Man tawadhu alillah rafa'ahullah. Ketika seseorang itu tawadhu karena Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Wingko anakmu bakal munggah derajate. Wis bene nek anakmu dadi ngono kuwi bene kuwi ora berubah. Lah krana jamaah kula niku garangan. Jadi anaknya nek perubahan ngono kuwi grogi, krana biasane lolo gue-gue, kok anake malih basa. Lah niku lho. Lah yang bisa membentuk tawadhu itu ya pesantren. Setelah tak hurufnya apa? Qaf, takwa. Qaf itu di dalam kitab Al-Mabadiul Falahiyah maknanya adalah qanaah, al-qanaah.
Qanaah itu menerima takdirnya Allah Subhanahu wa taala dengan lapang dada, tanpa mengukur nikmatnya dengan nikmat orang lain, tanpa membandingkan nikmatnya dengan orang lain. Lah santri itu dididik qanaah. Dididik qanaah. Seragame padha, mangane apa eneke. Gitu. Kadang mangane ning leser, sak leser tangane wakeh. Jik panas barang dipuluk. Gitu. Engko kadung dimplok ngono dilepeh neh dibalekne lesere. Iki biasane sing kopiahe miring-miring kuwi. Aku ngalami kok biyen aku. Aku mangan karo haki ngono biyen ning pondok ya ngono. Wong wis kadung dipangan ngene lho. Lah kok dilepeh neh dilebokne leser. Tak walik ya. Males aku malah kelingan ngene iki ya. Loh, tapi dilatih qanaah. Akhirnya lho. Dan itu ya juga terjadi. Anaknya jamaah saya terjadi. Anaknya itu malah nriman. Sandale jepit, pede. Loh, jenengan nek ngertos di pondok-pondok itu, ya kayak jenengan itu. Anak pondok itu nek pede tuh, kayak Gus Ikdam kan santai, arep ning mall ngono ya sarungan batik. Pede kula. Arep ning istana Merdeka ya sarungan batik, ya pede ae. Wong piye wong Cina ya panggah ngejak foto lho cetok aku iki. Ya sepurane ae. Heeh. Di sepurane ae lho. Iya, lho. Ngoten niku. Lah krana wis diwarai nriman ngono, tapi ketika bukan santri, wah arep buwuh, ngerti buwuh. Becek-becek. Arep buweh kan mikir to. Bah gelangku kurang dawa apa ora? Wedake kadang wah nek wedakan kuwantil raine kaya meja karambol. Ya ora? Wes, iki engko numpak apa, iki engko piye ora? Aduh sampai minyak wangi digerujukne sak awak dan sebagainya. Tapi kalau santri, ya wis, dewah penting nggo korek karo rokok. Poh. Loh, donya iki kaya teke dhewe. Tatak mangkat tok. Ngono kuwi. Kepepet utang Kapolres. Kan ngono. Lah iya, kan tatak pol. Loh, jenengan ngerti berapa tahun waktu saya mondok di Ploso dulu? Salah satu santri yang tenang kalau malam Jumat naik sepeda unta, mari kuwi nglawan arus Pak Kapolres. Kuwi mek santri Lirboyo. Tenang yo an sewantai ngono. Semprit yo njuk ngapura ngono ae. Lho ning mall yo ceker ngono yo biasa, kok nak nrimo, ora muluk-muluk, bukan karena yo memang macak ngoten mboten, yo wis santai, ora bingung, kok nak ya nrimo. Saya itu pernah ngalami seperti itu. Kula niku pen-penane kan angel, ngalem. Anak ibu kula paling ngalem kula niki. Tapi ketika saya di pesantren, akhirnya apalagi ketika saya di pesantren induk, pesantren salaf hanya ngaji. Jiwa-jiwa nrimo niku malah enek. Saya itu enggak duwe sandal pirang-pirang tahun ketika saya ngaji di induk itu. Bahkan awak kula luweh kuru daripada saat ini. Bahkan kopiahe kan putih ngoten niku, kopiahe putih ngono kadang sampai njamur. Ya kaya nek cah kae lho padha. Njamur ngene. Oh nrimo, terus bar kuwi ya mulai gak njaluk apa-apa. Dulu waktu saya itu belum ke pesantren, setiap saya mau hafalan apapun, mbah hafalan mriti, mbah hafalan alfiah, saya selalu malak orang tua saya. Pak, kula bah nek kula hafal, kula minimal Satria F. Bah nek kula hafal minimal montor apa? Zaman biyen Satria F to biyen. Nek saiki wis ra usum elek saiki pisan. Biar ngono kuwi, saya mesti malah. Lah ketika saya itu sudah ngaji di pesantren, izin. Dari jiwa-jiwa qanaah itu muncul sendirinya. Lah mila nek pengen dadi wong sing qanaah terus nriman, nggih kuncine pondok niki. Pesantren niki, jenengan kudu istiqomah ngaji. Setelah ta, qaf, hurufnya wawu. Wawu itu bermakna waraun. Seseorang kalau memang sudah ketakwaannya terbentuk, baru kaitan pesantren niku wau, dia akan waraun. Dia akan semakin berhati-hati karena sudah tahu mana yang haram, mana yang halal, mana yang makruh, mana yang mubah dan sebagainya. Akhirnya jenengan paling ngati-ngati to. Wah arep mangan apa? Walaupun ngerti bekecot kuwi enak, iki piye ya iki? Iki nek Syafi'i piye ya iki? Iki nek mazhab liya iki piye lho? Iki ngene-ngene alah kepepet ngapunten pangan. Lah iki ya rada slang iki ya. Iki rada ra jelas iki ya. Heeh, lho akhirnya waraun. Kita malah berhati-hati.
Mungkin ketika kita itu keluar, kayak jenengan kadang sing tukang bondet-bondet enek ora gini. Kan malah mikir, sing tukang kabur kok pondok lho. Malam minggu nih lho. Biasanya kudung putih lho biasanya. Ora, ya wis apik berarti. Berarti sing rambutnya dawa-dawa iki biasanya turun ning pemean iki modele. Heeh. Lah, wis akhirnya nek jenengan iki malah ngati-ngati kadang ora trimo waroon, jenengan karo kualate kan wedi malian. Bahingko sanuke aku dolim karo kiaiku, sanuke aku piye. Lah seperti itu. Itu akan terbentuk. Lah setelah wawu hurufnya apa? Ya. Ya itu bermakna yakin. Ya itu bermakna yakin. Lah untuk membentuk keyakinan bahwasanya seseorang itu mau mendahulukan akhiratnya, kemudian dunianya benar-benar katut, niku ya dadi santri. Yakin santri niku nek akhirnya kan wis penting ngaji, ngibadah, bahkan kadang ditakoni sesuk pengen dadi apa, walaupun dia itu sebenarnya juga memiliki himmah, wis pun derek dawe Gusti Allah napa, pun ditakdir dadi napa, monggo derek. Pengen bojo sing piye, alah pun sing saene pripun. Karena wis yakin selagi aku ki ngalim, selagi aku ki ngaji, la alimam mamkut. Uang kuwi nek duwe ilmu, uang kuwi nek ngaji, ngalim, ngerti agama, dia tidak akan terputus dari rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Hidupnya sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi santri-santri Denanyar benjang bakal dadi wong mulya donya akhirat. Amin Allahumma. Ternyata kata Luqman Hakim, memiliki ketakwaan saja juga tidak cukup. Karena orang ketika sudah memiliki kapal, ketika berlayar, orang tersebut pasti butuh bekal. Jenengan kalau berlayar numpak kapal, nek gak mangan rong dino keluwen mboten. Nah, berarti kan butuh bekal loh. Lah bekalnya itu apa? Wa hasuha imanan billah. Bekalnya itu adalah keimanan. Iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, untuk membentuk keimanan, untuk memperkuat, mempertebal keimanan, tempat yang paling cocok itu ya mana? Ya pesantren. Wong hari-harinya orang itu diajak untuk beribadah kepada Allah. Hari-harinya diajak untuk mempelajari ilmunya Allah. Hari-harinya diajak untuk khosyah. Hari-harinya gimana dia itu semakin takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah ini. Nah ternyata ketika dia itu sudah memiliki kapal untuk mengarungi bahtera kehidupan, kemudian bekalnya keimanan, ini juga belum cukup. Kapal itu kalau tidak ada layarnya, maka kapal itu juga akan potensi musnah. Jenengan tahun krungu film Titanic no mboten? Kerono gak iso menggo akhirnya nabrak tugel. Lah artinya apa? Kapal ini butuh gimana caranya biar belok. Artinya berarti butuh layar. Oh itu ada pulau, oh itu ada batu, oh itu ada apa. Kita harus menghindar apa-apa. Nah layarnya itu ibaratnya apa kata Luqman Hakim? Wasirauha at-tawakkal 'ala Allah. Yakni adalah pasrah, tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah, dari mulai takwa, iman, kemudian tawakal. Ketika kita cari di dunia ini tempat yang paling potensi untuk membentuk semua ini di dalam diri kita, itu mana? Ya pesantren. Ya dekat dengan kiai. Makanya Luqman Hakim juga menasihati putra-putranya, ya bunayya jalisil ulama. Duduklah bersama ulama, dekatlah bersama ulama, ngaji yo kok santri-santri Denanyar iki lho. Ngaji terus, demen ngaji, pokoknya hari-hari ini ngaji. Wa zahimu birubataik. Nek perlu dengkulmu karo dengkule kiai iki mang pepetno. Tapi bukan berarti nanti santri-santri putra harus Gus dengkule Gus. Bukan berarti seperti itu. Maksudnya kon mepet sak mepet-mepete. Fa innallaha ta'ala yuhyil quluba binuril hikmah. Karena saat temani Gusti Allah Azza wa Jalla bakal ngurip nek ati sing mati dengan cahayanya ilmunya para alim ulama. Jenengan nek ngaji mesti padang, jenengan nek ngaji mesti seneng. Mila nek pomae nek santri-santri sing susah, sing galau apa-apa kuncine ngaji. Jenengan istiqomah ngaji, pasti kamu akan bahagia dengan mendengarkan ilmu-ilmu yang disampaikan oleh para masyayikh. Mugi-mugi kita sedaya diridani kalian Allah, ditakdir dados santri dunya akhirat. Amin Allahumma
Amin. Alhamdulillah. Tapi ya seperti itu. Ketika seseorang niku kok wis ditakdir dari santri, kita itu nggak boleh hanya bangga saja. Jadi misal kamu itu mondok di sini setahun, 2 tahun, 3 tahun baru mek bangga tok. Weh, aku ki wis santri Denanyar. Niku mboten pareng mek gur bangga tok iki mboten. Jenengan harus benar-benar memahami maknanya menjadi santri itu apa. Maknanya santri niku napa jenengan kudu paham. Santri niku nek dimaknani huruf pertamanya adalah sin. Sin itu maknanya salikun ilal akhirah. Orang kalau dirinya memang ditakdir oleh Allah menjadi santri dan dia itu santri yang benar-benar santri, salikun ilal akhirah. Dalam setiap aktivitasnya, dalam setiap kehidupan perjalanan kebaikannya, ini tujuan utamanya adalah akhirat. Memiliki niat ibadah dalam tujuan utamanya. Koyok panjenengan aku ngaji nglakoni perintah Gusti Allah. Aku mondok iki golek ridhone Gusti Allah, nglakoni perintah Gusti Allah, salikun ilal akhirah. Kemudian nanti ketika sudah pulang, entah itu menjadi polisi, menjadi TNI, menjadi pedagang, kamu mau profesi sampean. Nyapa serontolen ngene. Kamu mau menjadi profesi apapun itu, tujuan utamamu adalah akhirat. Tujuan utamamu adalah akhirat. Jenengan nek pengen uripe ditata kalih Gusti Allah, apa-apa niatono niat akhirat. Ket isuk nika arep mangkat sekolah kae tak niati nglakoni perintah Gusti Allah. Ket isuk jenengan arep sekolah arep lalaran arep apa tak niati golek ridhone Gusti Allah, nglakoni perintah Gusti Allah. Lho, jan rasane mengke. Mbok Pak Kapolres nanti bisa itu dicoba. Pagi mau kerja ini tak niati saya jaga Jombang, mencari ridhonya Allah agar saya bermanfaat untuk umat, saya ini melakukan perintahnya Allah. Pun diniati ngoten niku. Mangkanat al akhiratu hammahu, barang siapa memiliki tujuan utamanya adalah akhirat, ja'alallahu ghinahu fi qalbi, maka Allah Subhanahu wa taala akan mentakdir kekayaan di dalam hatinya. Wa jama'alahu samlahu, ketika dia itu memiliki masalah, memiliki problem dalam hidupnya, semua masalahnya akan dituntaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan istimewanya wa atadhu dunya wa hiya rahimatun, dunia itu akan mendatangimu dengan mengemis. Jenengan pirsa to, bayai-bayai niku napa nate kekurangan kalih arta? Mboten. Tapi napa kok kendaraan nggih sae? Mantun niku kok nggih cukup. Damel putra-putrane damel napa kok nggih cukup. Keranten dhisikne akhirat, keranten dalam setiap aktivitasnya memiliki niat akhirat. An-niyatu, niat menika ruhul amal, dawuh Imam Ghazali, ruwe amal. Makanya kalau kita itu mondok kok di sini masih koyo aku jek ngene, aku jek nek masalah, aku panggah ra wis-wis sing ekonomi, sing gudiken, sing apa kok enek. Coba ditata lagi niatnya. Lah itu santri itu seperti itu, salikun ilal akhirah. Lah setelah sin hurufnya apa? Nun. Santri, nun hurufnya. Naibun anil masyayikh. Ketika kamu itu mengaku santri Denanyar, lagi berat. Jenengan kudu iso dadi penggantine Mbah Yai Bisri Sansuri di daerah panjenengan masing-masing. Loh, kula kudu ngalim fikih kados beliau, kula kudu ngalim segala fan ilmu berarti Gus. Berat niku Gus. Maksude ulama niki kan al ulama menika kan warasatul anbiya. Mewarisi ilmunya Nabi. Lah khususnya Nabi itu diturunkan di dunia ini kan innama bu'istu li utamima makarimal akhlak, nyempurnakne akhlak. Artosipun jenengan iki nek wangsul kudu naibun anil masyayikh. Wah, akhlak saya harus baik. Kamu harus menjaga alma mater Denanyar niku pripun. Aja sampai ning pondok kudungan brukut ngene iki mari kuwi mulih rambutnya digramason. Ngerti digramason? Obat suket kuwi lho. Suket iso kuning kuwi lho, gramason. Alah ra roh neh ya. Panjen yo ora tau ning sawah. Wis pokoke dikuning, rambutnya kan enek to, mbak-mbak iki dikuning, ijo, abang, dicet. Kuwi apa jerekmu? Lah kuwi lho. Heeh, jedeke kuwi. Kuwi lho, no kuwi lho muni iki.
Nah, dikonokne terus atraksi, moro-moro ning kene kudungan brukut, kopian, beneh, terus ning omah kuwi malih rok endek, udele ketok. Ya aja sampe. Lho, iki astagfirullahaladzim, astagfirullah, aja gaya astagfirullah, bareng mulai atraksi ya. Takzir grujuk tletong kene malahan. Menggayane astagfirullahaladzim, la haula wala quwata illa billah, astagfirullahaladzim, alhamdulillah. Mari iki mulai malah atraksi. Naibun anil masyayikh. Naibun anil masyayikh. Ya kaya gus-guse panjenengan. Gus-guse panjenengan lho. Gus-guse mriki kan kathah riyen sing kuliah teng Kediri. Kula niku mbiyen ra ngerti nek gus-gus kados idolane panjenengan. Gus Najwa Fikri. Ya ta? Lho, riyen teng Kediri kula mboten ngertos. Badan kula kok iki seje karo liyane kok seje. Lho nggih, kuliah teng Kediri tapi beliau penampilannya ya padha kalih kanca-kancane padha, tapi kok beda cethuk ngono. Jenengan daleme pundi? Kula Jombang. Jenengan pundi? Blitar. Liyane iki karo wong iki wak-wuk. Omongane ra penak. Kadang kan omongane cacah iki graji mesin to, Pak. Iya ta landhep ngono lho, iya to. Heeh, apane cah wedok-wedok ngono kuwi, kudung putih lho biane. Heeh. Wo ora. Ya. Tenang. Utuk kudung putih. Kelambi putih enek ijone. Padha ae. Lho iya, lah aku mbiyen ngono. Wah, iki kok siji basa mlipis, apik, tutur bahasane penak dirungokne, ning kuping iki ora nyerti. Kan enek to wong ini omong ning kuping ngono kopok tambah kandel. Paham awakmu ya to? Lah iki kok penak. Ternyata ya itu tadi. Memang santri tenan. Lah nek santri tenan, ketika dia itu berada dimanapun, walaupun dhek payah ning pondok ngene iki, arep metu ka pondok, arep wis boyong, arep liburan, naibun anil masyayikh. Dia mampu mengganti guru-gurunya ketika di wilayahnya masing-masing. Lah ketika dhek kuwi dilalah ning lingkungane ora diwongne. Ning masyarakat wonge ora diwongne. Pripun Gus? Implementasi prakteknya apa? Minimal di keluarganya. Akhlaknya bagus, menarik, disawangki penak, ngoten lho. Dadi bahasane penak. Wah iki pancen ndudohne nek santri. Naibun anil masyayikh. Kemudian setelah nun hurufnya apa ya? Santri. Tak. Tak itu bimakna taibun anid dzunub. Ketika dia itu memang benar-benar santri, dia harus istiqomah bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun dia itu hari-harinya terus nyiptakne dosa. Jenengan-jenengan ini mbane mari nglanggar, mari ora jamaah, mari ndelik ning jemuran, mari ning ndi, mari nglanggar peraturan sekolah, mari apa. Tapi kamu harus rajin bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kullu ibni Adam khotoun, setiap manusia makhluknya Nabi Adam kabeh pendosa kabeh. Wa khairul khotoina at-tawwabun, dan sebaik-baiknya pendosa mereka yang istiqomah bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dadi kaya dhewe ngene kadang nglakoni dosa tapi ya tobat neh. Ya kaya sampean mang lho, astagfirullahaladzim, salat tobat, engko bengi salat tobat. Ya Allah aku mang khilaf. Nyawang Mas Danu kok rodok syahwat, rodok apa? Umpamane ngono. Kuwi ndang tobat, sirahmu ndang gedhukno bancik. Paping. Bandang di ngono wis ndang ditobati, wis istiqomah tobat. Lah setelah tak apa? Ra itu bimakna raghibun fil khairat. Ketika dia itu memang benar-benar santri, dia harus suka dengan kebaikan. Raghibun fil khairat, entah itu di pondok ataupun pulang. Jadi nek pancen dhek santri tenan, ana kancane lalaran, ana kancane apalan, niku ora diganggu, Pak. Nyapa kok rasa ndadak dehem jawil-jawilan ngene lho harus nyapa. Sing tukang ganggu kancane nek belajar wonge teko to? Enek. Lah kuwi lho, wonge teko, roh aku wisan. Aku mangket mang roh tapi ra tak sawang. Jadi raghibun fil khairat.
jenengan kuwi kudu seneng karo perkara apik. Wah ana kancane deres, seneng. Senajan jenengan ora iso sregep kaya kancamu. Wah ana kancane matlaah, ana kancane sinau. Jenengan yo ngono kuwi. Lah iki rohibun fil khairat. Tapi kalau santri, dia mengaku santri, kemudian ada kebaikan. Ning omahe iki enek wong jamaah, ning omahe iki enek wong adan, maitu wong adan, maitu imame, bar kuwi mulih malah dadi wong angel. Lah iki kesantrianmu diragukan. Iki sapa to iki? Jumatan imame sawimen, traweh imame sawimen, bareng sampean gak traweh, gak Jumatan. Mari kuwi malah kowah-kowah, gawe masalah, gawe onar. Lah ini kesantrianmu diragukan. Makanya santri itu kalau benar-benar santri, dia itu pasti menyintai, menyukai kebaikan. Rohibun fil khairat. Setelah ro, hurufnya apa? Ya. Ya itu bimakna yarjus salamah fit dunya wal akhirah. Orang itu kalau memang benar-benar santri, dia selalu mengharapkan keselamatan dunia akhirat. Artinya apa? Di dunia ini dia juga berhati-hati untuk selamat akhirat. Dia fokus, semangat. Ibadahnya itu lebih daripada yang bukan santri. Untuk bekal ketika dia itu sudah berangkat ke akhirat. Lah, itu santri. Ketika dia itu sudah bisa menjaga seperti itu, insya Allah dia akan menjadi orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Mugi-mugi panjenengan sedaya mulya dunya akhirat. Amin Allahumma amin. Tapi ya Allah luar biasa. Jenengan pokoke kudu syukur, kudu kerasan. Enten niki sing gak kerasan ngono nek. Kula riyen gak kerasan sampai 3 tahun. 3 tahun terakhir ketika sudah mau tamat SMA, tiba-tiba seweneng karo mondok. Bahkan takut untuk pulang. Nah itu. Makanya jenengan nek saiki ra kerasan, sabar sih. Mungkin ya belum waktunya lah. Nanti ketika jenengan wis ngerti nikmate dadi santri, Masya Allah luar biasa. Luar biasa. Masya Allah, mugi-mugi jenengan sedaya mulya. Mulya. Coba nganu iki mending daripada ngaji ya saiki kekerepen ngaji paling blenger sampean ya. Nganu, apa jenenge? Mungkin santri Denanyar yang rumahnya jauh dari Jombang mana ini? Yang laki-laki dulu, yang laki-laki sik Lak sangoni. Sangoni iki. Aceh ada. Aceh. Riau. Tapi pengurus. Kelas berapa itu? 3 SMA. Riau, sakwise Riau ngendi? Kok Cak Zen malan. Pundi? Sumbar ada Sumbar, Sumatera Barat. Sumatera Barat, Sumatera Utara. Ada enggak? Perempuan apa laki-laki enggak apa-apa? Papua. Sapa ya sing nganu Pauji apa Jiber to? Ji, kono Ji. Lanang sik Ji, gen ra ngantuk Ji. Kalimantan. Maluku. Orang ngono kuwi tenanan apa mek syukur omong. Aja garai budrek. Sing laki-laki sik Ji, laki-laki Ji. Solo. Medan ya Pak Kapolres ya. Coba Medan sih, Medan mana? Ayo Medan. Nganu, berdiri Dan. Ngene malah penak. Aidene is budrek wis ngene iki. Nyeluki wong sangoni. Salaman, kok salaman. Piye to iki? Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Yazid Fahmi, Gus. Yazid Fahmi, panggilannya Fahmi apa Yazid? Bisa Fahmi, bisa Yazid. Oke, sembarang kali penak iki wonge ladinane ya penak. Yazid, kamu rumahnya mana? Medan, Gus. Medannya mana itu? Medan Sumatera Utara.
Ya ini tuh Pak Kapolres ya. Medan Sumatera Utara kamu. Nggih, yang lagi banjir, Gus. Loh, rumah kamu gimana kabarnya? Alhamdulillah rumah nggak kena, rumah. Rumah nggak kena. Asli aman. Aman. Wenang ya Zid modelnya. Katanya kekerepen ngopi gitu. Zid, ya Zid. Kamu sudah berapa tahun di Mambaul Ma'arif ini? 2 tahun, Gus. 2 tahun. Nggih. 2 tahun. Sekarang kelas Kelas 2 aliyah, Gus. 2 aliyah. Nggih. Lah dulu SMP-nya di mana kamu? Dulu boten SMP, Gus. Apa? Paket Paketnya di mana? Di rumah, Medan. Medan, nggih. Lah kok bisa meletik nyantri ke sini? Kok bisa nyantri di Denanyar itu mungkin apa karena ayahnya alumni sini, apa ikut temennya, apa orang tuanya di Jombang, piye? Disarani Mas, Gus. Abang dulu di Pelosok, Gus. Abang di Pelosok. Nggih. Terus kemudian abang kandung. Nggih, abang kandung. Zid kamu di Jombang aja gitu. Nggih. Sekarang sudah kerasan belum? Alhamdulillah. Alhamdulillah apa? Kerasaan. Kerasan. Ya kudu dicek lho iki. Heeh. Terus kamu kerasannya sudah berapa bulan dulu waktu mondok di sini? Langsung kerasaan. Loh, kok langsung kerasan? Wah, luar biasa. Sekarang ngajinya sampai apa kamu? Kitabnya kamu? Jurumiyah, Meriti, Alfiyah, Maknun, Juman, Jurumiyah, Gus. Jurumiyah. Oh, Jurumiyah. Nggih. Oke. Terus rencana apa itu? Mondok di sini sampai berapa tahun? Sampai Rencana sampai berapa tahun kamu? Kok malah mikir kok sai lho, beh. Jan slow tenan awakmu. Tawenang awakmu ya. Dia gila, ngeten iki santri ya kayak gini tawenang damai tenang wis ora khawatir blas. Sesuk mangan apa gak dipikir, jelas ditanggung pondok. Heeh, maksudnya ngono maksudnya. Heeh, ya iki konaah tenan ngene iki. Sik to, aja kok sai sik to. Ku malah kok go mulih repot kene. Duwene yo mek kuwi tok aku. Mikir kuwi lho, wis ceklencek. Nah, dimut. Nah. Ini Zid, iki petung halus-halusan. Sampean rencanamu mondok ning kene pirang tahun? Berapa tahun? sampai disuruh pulang, Gus. Maksudnya sampai disuruh pulang orang tua? Nggih. Lah, orang tua pernah menyampaikan enggak? Kamu sampai berapa tahun? Enggak pernah ya? Enggak ada. Ayo wes lanjut sampai mahataliae. Oh, kalau perlu sampai nikah, Zid. Saiki gini, Zid, apa yang kamu sukai dari Denanyar apa? Kok kamu itu masuk langsung pandangan pertama langsung kerasan nih loh. Panggah disaineh tenan loh, engko sampai kok go mulih tak on ngijoli tenan loh engko. Demuin duwe ku mek mik tok kuwi yo. Ayo, Zid, piye? Iki tenanan iki. Yang kamu sukai apa? Kawannya banyak, Gus. Kawannya banyak, terus murah-murah, Gus, di Jawa. Di Jawa murah-murah. Tapi bukan murahan loh sini. Enggak. Jangan nyepelekan kamu ya, hati-hati kamu. Weh. Tenang. Wah, di sini murah-murah. Murah-murah, temennya banyak. Akhirnya kerasan. Sik, kasih info. Kamu cita-citanya pengen jadi apa kamu? Himahmu apa? Himah. Apa? Cita-citamu apa? Pengen jadi apa? Pernah terpikirkan saya itu ke depan pengen jadi apa ngono lho? Pengen jadi apa? Belum tahu, Gus. Ora mikir. Belum. Lho tenan to Pak Kapolres, sing tak omong Mang. Saking slone, saking tenange karena tiap hari mendapatkan barokah ilmu itu wenang. Dua me, saiki keluhanmu apa, Zid? Enek masalah ora iki ning uripmu? Ada enggak? Apa? Ya, ada-ada aja lah, Gus. Apa? Ada-ada. Apa, Zid? Enggak ada masalah? Zid, ada masalah enggak? Oh, pondok lagi ujian, Gus.
Oh mikir ujian. Nggih. Oh mikir itu tok. Nggih. Yang lain nggak ada. Alhamdulillah. Oh, wah tenang, penak to, Pak. Wis ngibadah tenang, sakinah. Wis gini. Ini Zid, tenang karena rumahmu jauh Zid dan kamu Sumatera mana tadi? Utara. Utara. Tetangganya yang terkena banjir toh kamu? Nggih. Oke. Ini ada sodako dari Abah Ufris, adik Vista Rizky, hamba Allah. Kamu dapat 1 juta Zid. Alhamdulillah. Dapat 1 juta. Alhamdulillah. Uangnya buat apa Zid? Nggih, Gus. Uangnya buat apa? Mau libur, Gus. Mau libur. Mau pulang? Nggih. Bekal pulang? Enggak pulang. Malah geger ringken lho engko. Maksudnya piye? Buat libur. Wah liburan di pondok. Enggak. Ojo ke perkara to Zid. Peto ngalus ae dhewe iki. Piye iki? Apa balik ke rumah saudara, Gus? Oh gitu. Lah kok genane ketawal ngono to. Kancane budrek mau libur, Gus. Buat mulang? Enggak. Buat di pondok? Enggak. Iki piye iki? Kancane budrek Zid. Saudaramu rumahnya mana? Kediri. Kedirinya mana? Kediri Kayen Kidul. Kayen Kidul. Oke, dapat uang 1 juta. Terus ini sarung Subona, Badek. Terus iki Zid. Sarung Gus Ikdam series kaya tekku. Wah. Tapi hati-hati lho Zid. Nggih iki langsung gantenge tambah. Do mengira percaya. Sesuk kok nggih iki ngono. Poh. Mbak Putri nek ro sampean langsung ngene. Tenan. Wah. Enten Gus Yazid. Ki kali sarung Ardan. Sarung Ardan. Tapi kualitasnya sak ngertose Ikdam series iki. Ya, tenan nek Ikdam series iki tenanan. Biyen nenek uang ngono kuwi, dipermak wis ra kenek, skincare ra kenek, disarungi-sarungku. Poh, ganteng maksimal. Tenan, tenan. Iki tenan ra percaya. Ora promosi lho iki tenanan kok. Jajalan. Jajalan kok langsung ngene ning kene ra apa-apa. Zid, doakan untuk Pondok Denanyar, doakan. Untuk para masyayikh doakan Zid. Semoga pondok kita, Pondok Denanyar, ayo. Semoga pondok kita Serasi dondongo. Nampani duit to, musuh duit selesai kabeh. Ayo dhewe srene ajine ayo dhewe. Ya piye. Semoga Mambaul Ma'arif. Ayo Zid. Semoga pondok Mambaul Ma'arif bisa berkembang lebih baik dari sekarang. Amin. Terus. Bismillahirrahmanirrahim. Semua santri-santri Mambaul Ma'arif sehat. Amin. Lancar rezekinya. Amin ya Allah. Dapat jodoh yang baik. Amin. Nyapa tanganmu ngene barang lho nyapo. Karepmu kaya danu mange. Ayo terus. Apalagi? Zid. Jadi orang yang bermanfaat. Amin. Amin. Wah. Gayane malah kaya arep ceramah kok. Badalona aku Zid. Ya wis, apa lagi? Sudah? Sama ilmunya bermanfaat. Amin. Amin kuwi mang wis. Pun. Oke. Kamu di pondok ikut ekstra apa kamu? Munsid, sholawatan atau apa? Maksudnya wis entuk 1 juta ya digarap sik to. Sholawatan bisa kamu? Zid. Enggak pandai pula, Gus. Oh enggak pandai pula. Lu pandai apa? Enggak pandai pula. Oh bahasa di rumahmu kayak Malaysia itu ya? Bahasa Indonesia, Gus. Lah iya kayak Malaysia, Melayu. Beda. Apa? Lah apa? Nek gak Melayu apa? Ngintik. Apa? Ya, logatnya kayak naik tinggi gitu bahasanya, Gus. Naik tinggi. Gimana itu? Coba, kamu bahasa Medan coba. Saya tak belajar.
Coba gimana? Kamu bilang, saya itu awal mula mondok di Mambaul Ma'arif karena abang saya wis jajal coba piye logatmu piye logatmu. Ayo, sumber air Sudekat. Ayo piye, Dang. Dang lho, Zid nggih hiburan kok kancam malih tangi kabeh nggih ayo. Ayo. Saya ya. Saya. Kalau saya tuh biasanya di sana awak. Dang piye jajal coba. Awak itu ya. Awak masuk Mambaul Ma'arif gara-gara abang awak nyuruh ke sini. Mek ngono tok, tak kira apik. Jerekmu naik turun. Ya wis ngene nggih syarat masuk 1 juta ra dibedheki apa-apa. Pancasila sih. Kan penak wong sekolah kok Pancasila yo. Oh jurumiyah kok Pancasila. Wis. Jurumiyah kon apalan mriti. Nganu jawab apa itu kalimat apa huruf apa-apa. Kalam. Kalam adalah bahasa Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Alah. Disurai santri putih langsung. Asam lambung aku sih. Sido ora iki selak wengi nggo. Selakmu. Bismillahirrahmanirrahim. Al-kalamu wal lafzu murakabu mufidu bil wad'i wa aqsamu salasatun ismun wa fi'lun wa harfun ja'ali ma'na. Oke wes tepuk tangan. Oke, kamu sudah mulai ngapalin apa ini? Nazom apa? Sekarang kelas 2 nih jurumiyah, Gus. Oke, semoga ilmunya manfaat barokah. Amin ya Allah. Oke. Iya ya Allah. Ini. Oke. Ya oke. Pun ngoten mawon sih, ganti yang lain aja. Ya, makasih ya, Gus. Ya, sama-sama, Bang. Awak. Nek muni aku awak jerene. Tak kira bahasane apik ngono kaya upin-ipin tibakno mek. Landai-landai saja. Mungkin yang perempuan enggak usah berdiri nanti, duduk aja. Yang jauh mana? Dari jauh. Kalimantan. Mana? Wah. Banter, Pak. Banter. Itu mana? Sumatera. Sumatera mana? Maluku. Maluku ya aduh ya. Maluku mana, Pak? Ya, Maluku berani enggak itu Maluku? Wah, kancane ngene, iki duwe. Iki duwe gelem ngono. Bocahe gak gelem kancane ngono, duwe lho iki. Sesuk mangan enak ngono. Ndi. Maluku apa Sumatera ayo? Maluku mana? Maluku. Berani enggak Maluku? Ini kacamata Maluku. Wah, gak mau. Di sing gelem di. Loh, ini ditonton orang tuamu loh. Sa Indonesia. Loh, iki presidennya ndelok bengi iki, Pak. Domongi kok prei kerja. Ndelok awakmu kabeh iki. Mana loh, Kalimantan. Itu loh, yang berani itu mana itu? Ji, kuwi ngendi Ji? Riau, Gus. Riau. Sing Riau. Iya. Ya sing berani kuwi. Dia berani dia. Udah ya gitu aja di situ. Loh iki wong tuane nanti lihat ini orang tuanya. Wah. Salam. Iki syuting 7 stasiun TV nasional kok. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Nama saya Nurul Rizka Ramadhani, asal Kepulauan Riau. Kepulauan Riau. Panggilannya Nurul? Ika. Ika dari Riau. Sudah berapa tahun di Denanyar? Alhamdulillah 3 tahun. Mulai dari 1 aliyah. 1 aliyah, sekarang 3. Lah rencana Mbak Ika sampai kapan di sini? Sampai aliyah mawon. Loh, kenapa? Mau kemana? Kuliah? Insya Allah ikut kakak kuliah di Jogja. Oh, kuliah Jogja. Ya indah Jombang lah daripada di sana.
Kenapa enggak lanjut di sini Ma'had Ali saja? Mbak. Pinginnya sih kuliahnya di Jogja ambil Kuliahnya di psikolog. Jogja. Wah, psikolog. Kuwi dandani wong-wong budrek ngono ya. Ya, wis kenek wi. Heeh, oke, awake dhewe aman wi awake dhewe. Mbak Ika, kok jauh-jauh dari Riau bisa tahu Denanyar, maksudnya terpikat untuk mondok di sini kan jauh. Nggih. Itu kenapa itu? Gimana kok bisa seperti itu? Dulu saya itu dulu SMP sempet mondok ten Jombang di Seblak. Oh iya, terus. Nggih. Terus iku ada mbak-mbak alumni juga dari Denanyar nyaranin suruh di sini aja gitu. Ah. Nggih. Terus akhirnya jadi di sini. Langsung Nggih. kerasan juga. Alhamdulillah baru kerasannya pas setahun baru kerasan. Setahun baru kerasan. Nggih. Alhamdulillah. Tapi Abdullah bin Abbas niku ndawaken. Dalil tu toliban fa aziz tu matluban. Kamu susah, kamu hina ketika mencari, tapi kamu akan mulia ketika dicari. Jadi kaya panjenengan kadang gak kerasan, kadang mumet, kadang kangelan, kangen omah dan sebagainya. Tersiksa, tapi besok ketika kamu dicari orang, kamu akan mulia kamu. Ketika ilmumu itu sudah benar-benar bermanfaat, insya Allah akan menjadi orang yang mulia. Mbak Ika berarti sudah di sini 3 tahun ini ya? Nggih, 3 tahun. Nggih, nggak pernah pulang? Pulangnya pas lebaran aja. Berarti setahun 1 kali? Nggih. Oh, calon psikolog. Dandani wong budrek. Amin. Oh, terus Denanyar ini apa Mambaul Ma'arif, istimewanya apa menurut panjenengan, Mbak Ika? Istimewanya menurut saya itu kalau acara-acara itu megah banget. Weh, tepuk tangan, tepuk tangan. Terus sing kok senengine apa? Yang saya senangi juga karena di sini itu diajarkan tentang tawadu dan diajarkan tentang kita menjalankan kewajiban kita dan amanah kita. Masya Allah, tepuk tangan, tepuk tangan. Nek iki das iki nek Yazid emang wis keblinger dhuwit wi mang. Uang iki ngono kuwi. Oh nggih, sip, alhamdulillah. Jadi di sini memang benar berarti. Yang saya sampaikan tadi kan benar kan berarti. Tawadhu, terus dididik seperti itu. Tawadhu dan apa jenengan tadi bilang? Dididik apa? Tawadhu, terus istiqomah. Tanggung jawab dalam. Berarti jenengan kelasnya kalau diniyah sudah apa ya itu? Niku kalau pondok tahfidz. Sudah khatam. Alhamdulillah dereng. Tapi wis luar biasa. Wis luar biasa. Ya semoga nanti Qur'annya dilanjutkan, nanti di Jogja dilanjutkan eman-eman, Mbak. Nggih, insyaallah. Seorang wanita itu ketika sudah hafal Quran, dia itu akan menjadi produk langka. Langka lah, produk langka, barang langka itu pasti mahal. Tenanan, barang langka itu mahal. Mahal banget, dicari sulit. Makanya saya dulu cari istri sampai teko Kediri aku. Golek sing longko ngono kuwi. Ning Blitar angel kok biyen akeh garangan wati. Nggih Mbak Ika, mugi-mugi ilmune manfaat barokah pun. Amin ya rabbal alamin. Takoni apa neh ya iki. Aku wis bingung. Wis ganti kayak duit. Oke, omahe ado 1 juta. Tapi nek sarung tinggi apa ya? Sarung apa boleh perempuan? Nggih, sakit. Boleh. Oh, ya wis. Hati-hati lho nggih sarung Gus Ikdam series langsung katam lho Quran. Kene marketinge kondang kok. Ayo, pun WKI sarung Gus Ikdam series. Nggih. Endi ya sing bocahe tatak ngono endi enak. Selawatan ngono Nggih pun ngoten Mbak Ika nggih. Nggih. Maskote sapa maskote kene? Buri-buri ngono lho. Ji. Nggih, salam pun Mbak Ika. Nggih, matur suwun sangat, Gus. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Suwi ra ngaji karo wong nom-nom ini bingung tibakno ya. Kaya bingung ngono Pak Sabar ya. Kowah-kowah ae dhewe. Apa mundak tuwek ae dhewe ngono. Buri kono gen marem, sitok ngas mburi yo. Kalau arek-arek kalau ngeten iki tiyang sepahe jenengan kok muarem ya Allah ke anakku. Ya yang belakang enggak apa-apa. Ji. Sing tatak-tatak iku bocahe.
Kopiah putih itu loh, Ji. Baju putih, kopiah putih itu loh. Anaknya berdiri tadi. Lah. Wah, kecantol syuting. Enak ya jagungan ini ning pondok. Ngeten iki seneng ya. Enek acara ngene seneng ya wong pondok iya. Yo ngalah. Aku malah kelingan ning pondok Apanya yang sampai pagi? Nanti habis saya ada acara lagi. Sing sampai pagi apa? Aku kon sampai pagi. Masa aku mang kok tak omongi mek meneng ngene kok ora gendos. Kok yo demen deh boy. Ya Allah, iki yo kenal, jenengan yo kenal kali kula kenal. Oh. Tak kira wong tuwek-tuwek, tak kira iki wong tuwek-tuwek tok sing kenal aku lho. Kula malah ngerti yo pisan iki aku ngerti. Akeh tenan nang pondok ngene. Apa? Sangu. Beh, suwi-suwi dikira aku ATM paling. Tambah ngawur wong. Salam Mas, Kang, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Ahmad Al-Mutado. Daleme pundi? Sulawesi, Gus. Iki Sulawesi ngendi? Sulawesi Tengah. Wis sanuke juragan nikel ae iki. Mas Tado, sudah berapa tahun di sini? Ajenge 6 tahun. Masya Allah. Masya Allah, gila mbak langsung Masya Allah, tabarakallah. Ya Allah, ya Allah. Sudah 6 tahun mulai SMP berarti? Nggih. Lah kok dari Sulawesi bisa tahu, bisa jauh mondok ke sini gimana Mas? Nggak tahu Gus. Wah iki arep ge perkara neh gitu ya. Nggak tahu gimana maksudnya? Kula nyuwun mondok, minta ke orang tua terus. Nggih. Terus tiba-tiba dimasukkan di sini. Lah orang tuanya alumni sini, Mas Tado? Mboten. Lah terus? Niku wonten Pak Lik. Napa? Wonten Pak Lik. Pak Lie alumni sini. Nggih. Terus sama orang tua ditaruh sini. Nggih. Langsung kerasan? Mboten. Berapa tahun kerasannya? 1 bulan setengah menawi. 1 bulan setengah. Terus sudah 6 tahun pulang berapa kali? Sudah pulang berapa kali ke Sulawesi? Setahun berapa kali? Supe. Loh, jarang apa sering? Jarang. Setahun bisa 1 kali pulang? Tergantung ayah niku. Tergantung ayah. Wis engko tak telepone bapakmu lekno. Aku bingung ya. Mas Ado habis ini kemana? Maksudnya tamat aliyah harus pulang atau gimana Mas? Nggih ajenge kuliah Di sini? Insya Allah teng Malang. Oh teng Malang, nggih mugi-mugi ilmune manfaat barokah. Masya Allah luar biasa. Kok sampai bertahan 6 tahun itu gimana Mas ceritane? Nggih ndak tahu. Ngene. Mas Tado, nganu solawatan sama Danu ndang duet. Mboten saged, Gus. Oh piye to? Wong arek pondok ndang solawatan. Lah iki wis hafal urung karekan Tado? Hafalan lha minggu 1000 punjul selak subuh. Lho nek kula Muhammadun tok ya kepenakan lho iki kabeh wong iso. Kon nyapa ya iki? Kon push up ya? Apa? Malah sekot jam. Kok kira arep mlebu akpol apa piye? Mas Tado. Nggih. Aku mang nakoni apa ya? Takone apa Pak Sabar? Kapan nikah? Mosok yo nikah ora. Mas Tado umurnya berapa sekarang? 17. Kelahiran berapa? 2008. Kok kaya tuwek ya?
Iya, Mas Tado. Apa yang disukai dari Mambaul Ma'arif apa wis? Nggih syarat iki sing kok seneng ning pondok kene apa? Wongnya unik-unik. Wongnya unik-unik. Terus apa neh? Apa neh? Empun menawi. Nggih niku mawon. Gus yang paling kamu idolakan siapa? Gus Afif. Wah. Napa kok ngidola Guse? Guse kula. Wah, iya. Ya iki lho. Lho, kudu ngene iki. Lho, santri sing potensi hasil iki sing memang benar-benar ngidola terhadap gurunya, terhadap guru apa Gusnya itu istimewa. Wis mugi-mugi hasil. Ilmune manfaat barokah nggih. Nggih. Pengen dadi apa sesuk masa depanmu? Himai cita-citane. Masih belum tahu, Gus. Oh, jan pasrah tok ya. Tapi jane duwe himah iki penting. Duwe himah sing dhuwur pisan niku penting nek dawuh kiai kula ngoten niku penting. Pun ngoten mawon Mas Ado niki dikeki sarung. Nggih. Langsung 3 engko dumen karo kancamu. 3 Mas Ado. Nggih. 3. Duwite 1 juta. Sulawesi nggih buka tambang nikel engko. Kesel aku ngaji ngene. Nggih, 3 karo duit 1 juta Pak Sabar. Mungkin ada yang mau disampaikan Mas Ado sama orang tuanya. Pak, Bu, niki mesti ndelok masalahe Bapak Ibu sampean. Nggih. Matur nuwun untuk semuanya dan semoga sehat selalu sampai akhir tua. Amin. Masya Allah. Luar biasa. Nggih pun, sae. Nggih, matur nuwun Gus. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis Pak Sabar. Setunggal. Dintekne pisan. Ki sing wedok iki sandinge iki lho. Kayak sing wedok wi heeh, dada-dada kentil wi. Ya wi dada-dada Bang. Endi Bang? Wis dirayuk wis biyene Ci. Yo gen marem. Nyelengne wong itu kalau disuruh iki. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya sinten, Mbak? Shana Sifa Haritsa Izara. Panggilannya Zahra. Sanas. Sanas. Sanas rumahnya mana? Jombang. Waduh. Jombangnya pundi? Bandar Kedung Mulyo. Ngendi wi? Sebelahnya Denanyar Gus. Waduh. Ngono kok mikir yo kok jaluk ra apa-apa ya. Ora apa-apa mangan sing ada-ada wis Sumatera Riau ya toh. Wah, iki wis Sanas. Nas. Nggih. Berapa tahun di sini? 5 tahun. Wah, lah rumahmu kan deket, apa ora bendino mulih? Boten. Mulangnya 1 tahun berapa kali? 2. 2. Rumahnya deket kok bisa milih mondok di sini gimana ceritanya, Nas? Dulunya orang Lamongan, agak jauh. Ya, masuk. Terus kok iso rene piye? Survei. Survei karepe dhewe apa karepe wong tuane? Orang tua. Orang tua alumni sini. Boten. Oke, akhirnya setelah survei cocok. Insya Allah. Lah yang kamu sukai dari pondok ini apa? Sing kok senengi apa, Nas? Temannya. Temennya piye? Enak, baik. Enak, berarti tahu dipangan. Oh, enak. Berarti sekarang kelas 2 aliyah. Nggih. Cita-citanya pengen jadi apa kamu, Nas? Bismillah, perawat. Weh, perawat. Iki nek pengen duwe bojo-bojo perawat, kowe karek gering tok. Oh, bah titik masuk angin penak dirawat Sanas iki. Nah.
Nas. Nggih. Seneng aku ning pondok malian. Apik tibane ya pondok iya, menarik, lucu-lucu. Nggih piye? Wong aku rung takok wis nggih. Nas, berarti sekarang sudah hafalan apa kamu? Meriti ya? Alfia awal. Alfia di sini berapa tahun? 2, 3 tahun. Berarti Alfia sudah dol. Amin ya Allah. Sudah dapat berapa kamu Alfia? Wah, jirene kancamu mboten dol Gus, brodol. Jan nganyelne tenan. Tapi wong dinanya ra asik-asik ya. Cocok aku suwi-suwi. Mundak wengi, mundak gayeng iki. Duh. Mboten dol Gus, brodol iki lho kancane ngarep iki lho, beh. Nganyelne tenan. Tukang cakruk ning pemean iki gitu Aduh. Nas, lah tadi Mike kok kamu minta kenapa Nas? Gak apa-apa, biar yang rumahnya deket kan saya. Oke. Kan dari tadi jauh. Berarti habis ini kamu nganu ya, kuliah di mana rencana? Insya Allah di Surabaya. Oke, kamu anak nomor berapa Nas? Anak pertama. Orang tua sehat semua? Sehat. Sekarang lagi nonton di depan NK3. Wah anaknya, ayahnya hadir Ya, ayah sama mama sama adik saya hadir di sana. di luar. Ya. Sampaikan sudah dipondokkan 5 tahun ini kamu perasaannya kepada orang tua apa sampai noning wong tuamu coba. Makasih ayah mama. Dungakno mojo makasih tok. Semoga rezekinya lancar terus. Umurnya barokah biar bisa lihat saya sampai sukses. Amin. Rencana nikah umur berapa, Nas? Privasi. Ya mohon maaf. Iso. Jen nganyel nih kabeh. Nas. Nggih. Hobimu apa hobi? Hobimu apa? Membaca. Nganu, sholawatan kamu bisa? Boten. Anak Hadroh ST ini ada yang kamu fan ora? Idola enggak? Ada? Siapa sih kok fan? Nas? Mas Danu. Mas Danu. Kayak les di bojo piye? Enggak apa-apa. Mas Fikri kata teman saya. Biar rabi pisan kok. Margono enggak ngefan? Boten ngertos. Ora ngerti. Metuwono, mencolotno. Ala wis ngene iki penting hibur, wis ngajine titik kuwi mange ya to. Wis alhamdulillah. Ngene Nas, sholawatan Nas, coba sholat nariyah nanti biar diiringi hadroh Nas. Apa iku? Sholat busra apa ayo coba Nas. Perwakilan Nas, ndang Nas. 1 juta lho Nas iki. Angel lho golek duit jaman saiki. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin illari tanhalu bil uqadu wa tanfariju bil kurabu wa tuqadu bil hawaiju wa tunalu biraqaibu wa husnul hawatimi wa yustasqal gamamu biwajil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasi bi adadi kulli ma'lumillah. Terima kasih. Sama-sama. Terima kasih sudah mau sholawatan di tempat kami. Nggih. Ya. Oke. Seneng nggak ini diadakan acara kayak gini? Senang sekali. Apa yang disenengi?
Ya, soalnya rame-rame. Soalnya rame-rame. Biasanya kan kalau di pondok kan sekarang lagi tidur, kalau sekarang mendengarin sholawat, asik. Iki aku demen ning pondok iki pancen ya enek sing model-model ngene iki enek. Asik. Jos jis. Aduh. Wes, istimewa. Oke, sana sih ya, calon perawat. Amin. Kenapa kamu pengen jadi perawat, Nas? Ya, enggak apa-apa. Alasannya apa? Apa ngefan karo ibu apa piye? Apa pernah enek kejadian apa? Miki mati. Ji Miki mati lho, Ji. Pauji jenenge. Gak enek wis mati Ji. Ya wis. Bar kukut ya. Wis langsung sangoni ya, Sanas. Sarung batik. Wah, gelem. Sarung batik gelem. Mau. Mau. Oh, mau. Iya. Kayak sarung batik duwike 1 juta, Pak Sabar. Wis entek. Asik ngono. Budrek aku. Nggih, wis kei tas. Takonono Ji, sana sih butuh apa neh? Dampari kon nggawa ya ora apa-apa. Kene toko kok. Nah. Matur suwun. Kamu sarung mau? Nggih, mau nanti dikasih ke ayah. Oke, siap. Nggih, wis mugi-mugi cita-citane diijabah kali Gusti Allah. Amin, amin. Dadi perawat sing apik. Amin. Mungkin wis dadi perawat aja lali lho, Nas. Suwun. Cetuk Nggih. nyopo. Nggih. Gus kula Sanas. Nggih, nyuntik jenengan. Wah, aja kok suntik. Nyapo aku kok suntik. Keseloro aku wis kerep. Malah aku harus suntik. Oh iya, engko pokoke nyopo kula Sanas niku lho Gus sing njaluk Nggih. ganti bali teng Denanyar. Nggih. Nyopo nek wis dadi perawat engko lali. Amin. Boten. Heeh, gak lali tenan. Boten. Heeh, terus arep nyampe ne apa neh? Sampun. Nggih. Matur suwun. Nggih. Wes ya. Pun Nggih. nggih. Salam. Kata-kata enek ora? Boten. Tenan? Nggih. Ya. Heeh wes. Sampun. Iya. Aku wis muni iya ket mang salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Beh, mengundang emosi iki. Ket mang aku wis muni iya. Wes alhamdulillah, tapi luar biasa. Tapi jenengan penting bahagia ini. Bahagia sing halal iki kaya panjenengan ngeten iki. Sholawatan, ngaji, Masya Allah. Dan sing paling penting niki kula sampaikan dateng panjenengan. Entah itu kaya Sanas, kaya Ika, kaya Pak Uji, Yazid dan sebagainya. Entah itu yang sudah punya cita-cita ataupun belum. Tapi yang paling penting agar tidak percuma yang panjenengan pelajari di Mambaul Ma'arif ini, panjenengan kudu bener-bener iso ngencepne ilmu sing jenengan pelajari ning atine panjenengan. Sayyid Alawi Al-Maliki menyampaikan bahwasanya sabatul ilmi bil mudzakarah, melekatnya ilmu itu dengan mudzakarah. Jenengan senajan wis pinter bulan balenono. Wis kaya jenengan mang ngomong nek alfiah niku wau senajan jenengan wis dol utawa brodol kaya jerekmu mang niku bulan balenono terus. Aja rumangsa wis iso. Mbuh enek sing tahfidz, enek sing demen apa, ilmu apa, pelajari terus. Sabatul ilmi bil mudzakarah. Lah, ternyata ketika ilmu itu sudah melekat, tidak cukup. Kamu butuh yang namanya barokah. Barokah itu bisa didapatkan dengan apa? Wa barokatuhu bil hikmah. Nah, sekarang anak pesantren yang jarang ini tentang hikmah ini. Maka dari itu jenengan harus memiliki jiwa-jiwa hikmah.
Nyun sewu tak kei bocoran. Gus Ikdam bisa seperti ini dulu sebelum saya pulang ke rumah, saya itu alhamdulillah sempat khidmah. Diberi kesempatan bisa melayani guru-guru saya dan putra-putra guru-guru saya. Alhamdulillah man khodama khudima. Wong sapa wong sing ngladeni bakal diladeni. Dan alhamdulillah sekarang saya banyak sekali yang melayani. Bahkan hampir tiap hari di tiap rumah mesti dijamu uang, digateni uang, disambut uang, diopeni, masya Allah, sing gati kata sangat. Lah niki barokah khidmah. Artinya apa? Ketika santri di Nanyar ini pengen ilmu yang sudah dimiliki ini benar-benar barokah, khidmahlah kepada Denanyar, khidmahlah kepada guru-guru panjenengan. Kalau memang tidak memiliki kesempatan untuk khidmah di tempat ini, ketika pulang khidmahlah dengan mengkampanyekan bahwasanya Denanyar ini adalah pondok yang memang benar-benar luar biasa, yang dapat mencetak generasi penerus bangsa yang berakhlakul karimah. Nek iso jenengan mulih kuwi, mari kuwi enek tanggane jenengan utawa dulure jenengan sing mlebu rene. Niku termasuk khidmah. Jangan sampai ketika panjenengan pulang kemudian panjenengan niku wau malah ngelek-ngelek utawa tidak menjaga alma mater, atau bahkan kehadiranmu itu menjadi simbol keburukan dari alma mater ini. Jangan sampai. Kamu harus mengkampanyekan dengan baik bahwasanya di pondok itu ya kayak Ika tadi loh. Di sini saya ngerti tawadhu, di sini saya ngerti ini dan sebagainya. Dan kemudian ketika ilmu sudah tertanam, kemudian barokah, berkahnya khidmah, kamu butuh yang namanya manfaat. Sayyid Alawi Al-Maliki menyampaikan bahwasanya ketika orang itu butuh ilmunya manfaat, wa naf'uhu biridho syekh. Ketika ilmu itu ingin manfaat, kuncinya adalah ridho syekh. Maka dari itu jenengan harus gimana caranya, ya kayak itu tadi Murtado ngefan Gus Afif tadi, bahwasanya saya ngefan. Lah, gimana caranya gurunya itu ridho dengan kehadiran murid-muridnya. Jangan sampai jenengan menyakiti. Bahkan kayak Sanas itu tadi, kalau memang pengen menjadi perawat gampang kalau bagi saya. Gimana sebelum keluar dari Denanyar, entah itu di madrasah atau di sekolah umumnya, dia itu waktu yang tersisa di sini mampu membuat gurunya tersenyum, guyu. Gen gurune iki mang ridho, ojo sampai gurune iki mang gelo. Lah ketika gurune ridho, entah ilmu yang didapatkan itu banyak atau sedikit, insya Allah manfaat. Lah ilmu ini nek manfaat, masya Allah luar biasa. Ilmu yang nafi itu yang apa? Kalau kata guru saya, ilmu yang nafi itu adalah ilmu yang yuqarribuna ilallah, ilmu yang mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, pokoknya sampean kudu ndonga muga-muga entuk futuh saking Allah Subhanahu wa taala, dikei kefahaman, mugi-mugi istiqomah dan semoga ditakdir menjadi santri ila yaumil kiamah. Pun ngoten mawon, mboten usah kata-kata selawatan. Wis jenengan senenge selawatan. Krana kemang lho, enek sing seneng kemang ngono. Sanas mang muni. Seneng biasanya kita enggak kayak gini selawatan, kayak ono selawatan. Andalanmu apa ngono? Asubuh bada apa-apa ngono. Aku tak meneng ae suaraku elek kok. Apa jenengan pengen selawatan apa? Sing jenengan happy ngono lho, salam kerong. Medura enek ora iki Medura? Oh. Di oh. Mana Madura? 2. Kayak bibek sinje nok modele. Sing asik-asik aja. Gek wis, gek mulai. Hah? Ora oleh mulai. Berarti diomongi ngono jane ya ngendos ya. Kok ngendos ya apa to? Cetha ya jane ya. Bingung aku jek nyurteni suwi. Oh iya Fikri tak tinggale, ora masalah. Nggih. Pek-peken kono. Ora apa-apa, kudu anakku. Apa jenenge? Tapi tak kei Margono rene sing gelem. Wegah nek ditinggali Margono. Pokoknya ngono lho no.
Jan terhina tenan kowe. Ya badal. Badal engko tak kirim rene. Jangan selawatan nganu sing apa ngono lho, Pak. Apa sing nyeneng-nyenengne ngono lho nu. Gen seneng mesakne. Ganjarane awake dhewe akeh nyenengne santri. Yo. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Sholli alaihi. Padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe ngake ojo turu sore alah kene tak citani aku sepo mengko sore citani monggo selawat sedaya sareng Allahumma sholli wa sallim sayyidina maulana Muhammadin sholli wa sallim sayyidina maulana padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe kelingake aja padha turu sore kene tak citani aku sepo mengko sore padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe kelingake aja padha turu sore kene tak citani aku sepo mengko sore Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan litawafil mulki Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan litawafil
سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس اللهم صل على محمد وأشغل الظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا ربنا آتنا وفي الآخرة وقنا عذاب النار ربنا آتنا حسنة وفي الآخرة وقنا